Fotbalski klub Bikić u sezoni kotraše pre koronavirus zakončala stredkom marca zmahal u medziopštinske ligi Srim Zahod. Bikičanje boli dobri u peršenstve i zavžali stredok tablički. Rukovodstvo toho klubu už pririhtuje ekipu za iduću sezonu. Postudirame, da. Máme dejaki 2-3 igrača co u pregovorima i kad bi oni prišli, boli bi dobri. Po pribavjačkoho kadru u Bikiću ušurjuju mesto i za navijačov, kotri prešloho roku porjadnje provadzeli lokalni klub. Pa dohvalili smo se tu u Valalu ljudze i uprava i šitski to u klubu da napravime tribini za 110 mesto i to domame i da pokrijeme toho roku i tak da bude pristojno. Da. Malo, ali je pristojno. U planu že biše položelo i reflektori, kotri bi omožljiveli treningi u poznjejših hodzinoh. Za šitsko toto zaslužni sponzore, navijače i dobri ljudze kotri ljubija tot klub. Po šitskim suzaciji, fotbalski klub Bikić do iduće sezoni ruša s visokima ambicijami.